Nini tabuk kaisa recently photo kaisa onek mar khe viral wng tongkha. Hwnkhe abo nukha ang bo. Amswk poto se kan mali hwnkhe ba bo tongwi tong sinai hino. Oro phano ang munu tola phunugwi riya, saka phunugwi riya. Simple babe khe se khaklap kina chik chik nukjak kha ta. Hwnkhe amo mane se ani personal babe ang post khaio ta ani Instagram ko ta mo WhatsApp o. Hwnkhe amoni le tamo chaya tongwi ba amswk share khailai khe ba. Hwnkhe aro aphuru hwnkhe comment tamo khlailai, aphuru hwnkhe tamo salai. Bo chalak si, bo bwrwi chwla, hwnkhe chalak si, bono khugui naidi, lengtwi thwi naidi, ahari naidi. Mane o sakani khe bahai khe wngkha, tolani bwrwi change khaikha khaiya. Abo to normal kok se mane he de ba? Amo to kwbang borok question khai tongo. Ani bwkha ta phiri sa, ang bwtwi dukho tong tong, ang bo norok, ang bo bui khe tongna muchung nogo ma babo bai, ko dara ko bai, khungma borok bai ang tongna muchung nogo thangjak kaini bui takhuk bukhuk miliwi no. Ang ta tamni bagwi amani saichung kok khe tongna nang obo hai. Mane wansuk thangkhe mane nini bo bwkha o nini dukhu no tongo he de ba? So chini dara baitol tei mwnaisong norok tini video ni thumbnail, title, intro nukhe joto saiman khna chwng bo topic no twi video swnamwi tubukha. A bagwi bisi kok saya kwrwi phadi direct chini video ni main topic o. Norok joto bono siniwi mankha na eba baksa siniya phano tongna, hai phano chwng sinimung sai rwnai bini mung Puni Debbarma, phiyaba bono kwbang kuk lukuno Chintamala hinkhai sininai bango. Tabuk mwnai Chintamala ni kaisa photo mar khe social media viral wng tongkha, tei norokbo nukjano wngkhana. E viral photo jaga chwng nukha mwnai Chintamala sakni body kisa phunugwi photo bwjakmani. Amono nugwi baksa luku kok salai tongkha. Boba chwla se hinkhai boroni body phaikya, bini abo photo edit khlaijak se eba nokol thepajak se wngkhana hwnwi social media baksa luku negative tei positive jatre jat khe saui viral khai tongmani nukjakha. Phiyaba mwnai Chintamala lai thangjak bisi ono Dongur TV news channel o interview rwui kok samani tongo, bo surgery khlaijak tongo, surgery khlaiwi complete wngkha hwnkhe bini sak sori joto bwrwi kahai wngwi thangnai hwnwi kwbangma kokno sajak Dongur TV channel o. Hinkhe tabuk amono nugwi chwng abono sana muchungo surgery khaijakni bagwi phano bini joto body change wngkhana eba je bini sakani body tongmani amo bahaino bwrwini haikheno change wngwi phaikhana, bwrwini look wngwi phaikha hinmani kok ta. A bagwi chwng mwnai Puni eba mwnai Chintamala bai call khe kwbangma kok salai phuru mwnai Chintamala chwngno saui khna rwkha, agini jora hinkhai ano kwbangma borokno chalak phajil bini sago ri tongmani joto khugwi se naina nango, bo chwla se hinwi bo comment khai sao, tabuk ang kisa atwi khe phunugwi photo rima khe tamoswk chaya salaina nangkha ba? Ani sai phano hamya photo bui teibo social media o upload khaiwi rwlai tong bwla, ani abo to just normal se, tei ano je hamya chaya khe kok sanai rokno ang mungsa joliya, sudu kaisa kokno sanai, buino ta mwnwi di, olo khe nijini sago kwlainai si. Ang bo sak sachung tongthokwi le rang khibiui atwi tomung wngna muchungwi wngya, je mwtairok khlai hormani se hwnwi mwnai Chintamala kwbangma bini bwkhani kok tei bini family ni kokbo chwngno saui khna rwkha. Tei norok joto a kok mwnai Chintamalani khuktwino khnaui sai man di eba sai manai, amono karwi bo ang bono swngkha, hinkhe mwnai ama hai khe surgery khlaina bagwi rang bwswk nangnai, bwswk yago rang tongkha khe amo joto complete wngnai, ama hai khe bo bono swngkha, aphuru bono sakha 5 to 6 lakh, mane o gana gini bisingono complete wngo, 5-6 lakh ni bisingo hwnwi sakha mwnai Chintamala. O video ni paithago chwng kaisa kokno sanai, mwnai Chintamala no bo amswk hamya chaya ta salai di, bini bwkhaktwi wansuk thangkhe bono bo chwng le khairogo, bobo chwla tongmani phano bwrwi wngna muchungwi wngya na, because joto borokni no kaisa feelings bwkha tongo ta. Bo agi puilani bini sak body bai comfortable wngya wngwi tabuk doctor naijagwi surgery khlai phano change khlai nakha. Amo bini life, bini choice. Chwlani da bwrwi wng eba bwrwini da chwla wng tong, jani ja life happy khuji tongna se nango. Kebono to chalak hamjagwi bwkha swbai thwngya eba sikok khogwi chamani rok to kwrwi hai diba? Sudu je bini sakni body tongmani abono simi bo surgery khlai change khai tongmani. Tei mwnai Chintamalani buma bupha song bo bono puilani simino logi rwi support khaima bagwino bobo tini amswk jora phan manwi tongwi tongjago. Main kok hinkhe chwng chini life o logi rinai bujinai borok se mana nango. Ako phadi khe mwnai Chintamala bai chwng je kok samani amo norok bahai khnaui naidi. Tei o video jaga je chwng samani abo chini personal opinion saka, bo chwla tongmani phano bwrwi wngwi surgery khaijak nakhana. Aboni to chwng kono hamya sana thangya, amo hai kwbangma borok baksa wngkha bo chwlani bwrwi wngo, bwrwini chwla wngo. Amo nwng bo ang bo chini Tripura amswk nukya phano phatar haste kwbangmano nugwi tongo. Abagwi chwng kebono kaham, kebono hamya abo sana thangya, jani ja life, jani ja muchungma, jani ja choice. So phaidi khe norokbo amo joto khwnawi naidi bini khuktwino joto kok khwnama ulo norok tamo sana muchung eba bini je tabuk photo viral wng tongmani a kokno twibo mwnai Chinta Mala kwbangmano sajak. Bini joto khwnawino nwng tamo sana muchung, bini bagwi tamo uansuk comment khe sana ta pori. Tei video no chajak khe bai share khe di, chwng norokni bagwi amo hai video content je norok samani chwng abono tubui tongo datino. Hello. Sadi. Sisin ka manai? Sadi dada. Kok khe abo hai se do. Nini tei abo kaisa recently photo kaisa onek mar khe viral wng tongkha. Hwnkhe abo nukha ang bo. Tabuk to amo to trending ma hai, mane jotono amo hai to dress kanlaio, rilaio, hai diba? Abo jani jani sela ang oro. Khwnagai do. Sari mane. Amswk poto se kan mali yang khe ba bo tong tong sinai hino. Oro kono ang muno tola phunugwi riya, saka phunugwi riya. Simple babe khe se khakla pina tik pina nukjak kha ta. Hwnkhe amo mane se ani personal babe ang post khaio ta ani Instagram ko ta mo WhatsApp o. Hwnkhe amoni le tamo chaya tongwi ba amswk share khailo lai khe ba. Abono nwngbo nugwi tongna social media o hai diba? Mane baksa kaham sao, baksa hamya sao. Hwnkhe abono baksa khe ba hwnlaio ta, na kubui kok santhai nwng to agi o to je puila o ta, aphuru to chwlai diba? Hwnkhe nwng Tongor TV o bo nini abono pura clear khe sabaikhe nwng. Khwnakadi dara do, khwnakadi. Ang obo mane rimani karon tongo do. Sari manai. Ang je Tongor TV o saya diba? Hwnkhe Tongor TV, ang Tongor TV ani full date joto se saipai khe, joto saipai bai tamo khaikhe ang aphuru rogo ang kuno atidi short short bisi kanya bwla. Hwnkhe ang thikno mane ang mane bidi rok khaini ang kuti rok mane kani khaio mane ani kuno khaka kuno sijakya. Hwnkhe aro aphuru hwnkhe comment tamo khlailai, aphuru hwnkhe tamo salai. Bo chalak si, bo bwrwi chwla, hwnkhe chalak si, bono khugui naidi, lengti thik naidi, ahari naidi, Tongor TV chalak si, Tongor TV rang rwo, bono views ni bagwi samtwi khlai rwo, ahare khlai rwo. Kwbangma kokno nokhor jokaro bo do, oro bo phunugwi khaya hwnkhe bo, phunugwi khaya hwnkhe bo kok ekta, phunugwi khaikhe bo kok ekta, hwnkhe tei bahai khe tong sini sakha o Tripura o. Aswk bui kwbangma borok go kha nukjak khai tong, buini khe tamo khaimaya borok, ani bai kansok borok satok jabai kha. Nini kok bo thikno mwnai, aphuru jehetu chwng bo nukha ba. Khwnakadi do, ang jephuru ang interview o khlaio, aphuru ang interview rwphuru hwnkhe, aphuru hwnkhe ang mane taminai, ang taminai aptwi kaijak thana khe di, mane taminai okra chakra ang bwskango nukjagwi bwchai. Da ang nini bo saimano, ang saimano da ang sakso omo khe tongna muchung mane taminai, ang ani khakano phunukna muchungya, phano phunukna muchungya. Hinkhe aphuru hinkhe tabuk ang naidi je jaga ang video khlaio to mane khakla phunukya bo video khlaio, o jaga hinkhe tamo comment phaisinai. Mina abuk se kwrwi, mane omo hai kok khaio to, mina abuk kwrwi, kunu kwrwi, bo chalak si, fake si, mono lengti khe se nai nango, ahai nai nango. Kwbangma jaga no mane ani, ang real ba khwnajak, ani khunju baithangbo khwnajak nai, comment rogo bo omo hai khlai lai. Hinkhe iko tabuk naisik ta ang khlaijak da khlaijak ya, bo nang full detail phunuk, tabuk naidi. Nang nang full detail phunukya. Abono khe koni kok santhai mwnai nini bwkha o kamo hai khe. Mane jephuru Tongor TV o ang je normal dress bai thamphuru aro okra borok o da jekokno respect rwi thamphuru wngkha. Mane tam hino mane Tongor TV phano wngkha je jaga o ang, je jaga o ang khakla phunukya wi video khaio do. Tam hino ang list video phano khaio de, mane video phano khaio ta, mane ani tam hino ang ri kisa kaham kani video khai phuru tam comment phaisina aphuru kai mini ba kunu se kwrwi bwla sa bobo chalak se sao Tongor TV thangwi ahari sawi. Bwrwi wng paikhe bahai wng chalak se bwle bo ba rokno sao ta. Ani khunju baithang baithang bo kwma bo khwnakha ang ani gana guni borok rok de ano nai tongnai rok khugo bo kwma khwnakha bo chalak simi kunu se kwrwi. Hinkhe je bo kok bwrwi hinkhe phunugwi simi tongkhai da bwrwi wng ba. Abono ang, abono sanwi bwnai ano kokha bo hai do khwnakha de. Mane apo je o nwng agi o interview rimani Tongor TV o. Aphuru khe to nwng normal dress bai thangkha, thik da? Hinkhe aphuru khe bui hinlaijak kha, nini sakani amtwi kwrwi, tola bo tabuk chwla kho, amai saka, hinkhe aro bo, hinkhe tabuk boni amo hai kok baino tabuk nwng tamo hai kisa ri phunugwi rikha ta hai bwsak. Kisa mani so, ang ri bai mani so, sodi bai ang post khaikha ta, mane abo bisa obai no nwng se phone khainai di, kisa kisa ba bwrwi wngwi pa aswk bo phunuk mali ang bong kok twi khe. Ani bagwi khe aswk satok tongma hino lama. Borok ni aswk satok jak hwnwi aswk sana nang bai khe. Hingkha khe tabuk khe aphuru se ano amtwi hino hwnkha khe tabuk ani ama hai khe ang kisa rimani nuk mane tongwi tongo, nukjak tongo hwnkhe ano tangwi tei hamya hinlai. Mane obono ta nini bwkhani kok. Ya haino ta. Abono tei tabuk to abono tei to kwbangma salai tongo hai de ba? Ai ka ang Facebook o habwi naima kwbangma borok post khaijak. Hingke nwng le tabuk tamo sanai abono tei je ama khe viral wng choli tongmani share khe tongmani tei mane borok no kunu ama hai message kaisa rina muchung je borok nini video phano nai tongkha, khorang no phano khwnai tongkha hingke. Mane chini yang channel ni bwkhak twi ta. Aw sana da muchungo. Mane tabuk to nono bui simi tongya diba? Mane o sakani khe bahai khe wngkha, tolani bwrwi change khaikha khaiya. Obo to normal kok se mane he diba? Amo to kwbang borok question khai tongo. Thikno do comment bo kaham sitra phainai thikno do, bujiwa ang bo. Hingke thikno ta amo hai khe aswk over khe sakai bo wngya ta. Kubui baksa borok salaio. Amtwi rok hinbo salaio ta. Bo chwng hai tongma gwnwi mane chini Tripura only no twi maya hari wngwi maya. Khe buya sa America kahai tabuk buini phatra haste wale kwbangma borok se chwng hai transgender rok. Kwbangma borok se hingke o America rok bai khe only no twi khana buini bisi gwnang khana. Sana thangwi to abo chini thinking uansukma se mwnai. Amo sao ta borok ni kisa, amo no sao ta ang, borok ni kisa, borok sak bai sak kisa hamjakna nangkha chwng bo. Mane tamo hinai borok hamjakma kwrwini bagwi se asol kok hinkhe chwng sak bai sak hamjakma laiya nasilma bisini gwnwi se chwng kwlwgwi tongo o jaga jaga. Nwng borok wngwi ba transgender bo tong sinai, sidra bo tong sinai, kwbangma tong sinai, tei nwng borok wngwi ba. Tabo tamni ang, tabo tamni bui bakha sai diba dara, mane tamni ano mane lachiya, ahai de lachiya, nokni borok no opman khaio, ahai de khaio, bwrwi chwla wngwi, ahai de wngwi o. Ang niji sa, ang obo si, ang obo hinwi sana ang tam lachi tongnani. Abo ta, abo mane nwng kaisa nini bwkhani no khulugwi tongkha ta. Bui ano bui tisi hin tongsa ang trans, ang trans hinwi ang sinijana bo tam lachi tongnani, nwng chwla ba nwng chwla hinwi sinijana nwng lachiya, nwng bwrwi ba bwrwi hinwi sinijana lachiya. Ani jaga ba ang thino ta, ang transgender ba ang transgender khaio ta. Ang abo ta. O jaga o ta khama i social media ko bo. Swkang tongo TV ang ko interview riphuru ba o jaga bo ang kuno ani bukhuk baithang baithang no video phone check khaina je ang niji niji, ang niji niji sama se kwrwi o jaga o ang mens wngwi tongo hinwi saya da, ang wngwi tongo hinwi saya sudo ani bithi complete paikhe ang wngwi phano mano, mane wngya phano wngwi mano, wng phano mano. Ang amtwi sini sao. Tei kaisa nwng, tei kaisa nwng saka manai o chwrai bo, mane mens wngkhe chwrai bo to wngwi mano. Hai de ba? Ang i o kok kai saka do mane chwrai bo. Mens wngma khe chwrai bo wngmani mane ani je jaga ang ani khuk baithang baithang samung kok je mo je ano doctor kagoj swima jaga de doctor class khlaio de jaga ano ba ang medical hospital naijago o jaga o ano sao ta mane nwng o bithi complete wngkhe mane nini o hormone ni, nini chwlaini hormone thwipai khe nwng nini sadhana ni pore nwng mens wngwi phano mano, mane bwsa bwtwi ni kok phano habwi mano, omo hai sao ta. Hingke ang niji niji oro saya khe ang tabuk mens wngwi tongo, ahai wngwi tongo hinwi sao khe bebak sakhe bo bwsa manwi mangphu mens wngwi tong pho omo hai sao. Tongma borok kok ulta pulta sao ta. Abo khe tamtwi no. Hingke ang oro khuk baithang baithang suda ang tabuk wngwi tongo hinwi saya suda ang wngwi mano mane wngwi mano simi sao. Mane wngnai ta, wngnai twrwk twrwk. Mane ani hormone ni bithi ang complete khaibai khe ang mane wngna chance phano tongo omo hai ta. Nono bisas thaya khe ani kok phano nai mano ang jo aphuru bo sa bole. Abo chwng to naikha mwnai. Ang ani nijini kok ya, ani nijini kok ya, ani nogo kagoj potro soho ta, ang kagoj je jaga ang doctor ang kagoj ro, kagoj ni kok sai tong bole. Abono. Tabuk nini bwkhak twi uansuk thangkha bo, nini o jaga chwng kunu wrong hwnani sana thangya, tamo khe obo, Hingke khna khe dara do bui, tei kaisa kok sa bui kwbangma ano tamo khe amo hai khe lachiya thangnai sai, ahre sai hino. Bui kwbangma LGBT ni tabuk kwbangma chini lakh lakh rang sokpai thangbai chini Tripura ni mungwi. Hinkhe buini phatar haste wale kwbangma naidi bwswk go mani tamo hinai LGBT hijra bang, gay bang, omo tei tamo hinai lesbian rok kwbangma se omo hai rok se nukjagwi tongphai baio. Khe chini Tripura khe mani tamo hinai laisiwi kirimani gunwi mani thikno obo haino support khlai do, hai phano nukjak rwgya mani somajo mani nukjak rwgya ta laisijakmani gunwi. Mane bising bising o ta. Aphuru bo nukjakya, aphuru nukjakya hwnkhe nwng aphuru kiri tong khe nwng amtwi singkhe nwng amtwi hinwi sinijakna bo nwng tamo laisina hino, ang khe ani kok khe omo hai khe. Abono ta. Nwng obo si, obo do kuno ang saichung simi wngo omo kwtal ya bole. Omo siri sitini simi se agini simi se omo hai kwbangma borok si. Ang tabuk saichung wngkha, obo le mane, obo hai hwnkhe le kok ba. Omo le siri sitini simi se agini nwng nai nai di. Agini chini soso phone ko mane agini simi ta achai jonom ni simi se omo hai sijagwi phai bwrwi kahai. Bwrwi kahai mane ang simi da kwtal wngkha na bwrwi kahai achaiwi. Abo to nwng simi ya, kwbangma no tongo, abo to natural hwnma hai. Tamo accept khainai kwrwi chini Tripura khai, buini yang le kwbangma jaga nai di, ko Bombay haste rogo, kwbangma America rogo, kwbangma jaga si Delhi hindi si hindi, o jaga twrwk twrwk amo support khlai tongo, tamoni chini Tripura khe tamo support khaiya wngna na. Ani kok twi khe omo hai khe. Abo ta, abono mane tamo chini Tripura bo amo haino support khaio to, but tamo sanai 10% ni bisingo 6% support khaio, tai ode khaiya, amtwi tongkha ta. Ang jobodosti khe bono support khaidi, khaidi, khaidi hinwi bo tongya. Mane nwng khaiya khe bo khaiya, siring siring khe tongya, nwng mane nwng koni pore khaina pore khai nwng siring siring khe buino bo haima ta sadi ta. Tamo aswk kaisa tei kaisa amtwi khe tola khiklai lai ba bo. Mane nini kok ni mote khai jan je life o jotono jan je freedom ichha khe toninani sujug rwdi. Amtwi ni bwle mane he da. Bui naidi swkang nwng kaisa post no khna kaisa kok o thwimani kaisa comment hamya khaijagwi. Bono, nwng jeta a photo jeta viral wng tongmani, abo khe nwng buphuru post khaimani mwnai? Abo hwnkhe ang sasa rwkha, miya sarigo rikha na. Oh, miya ni chamswk khe wng thangkha na? Miya sarigo, miya tukui musui kisa, tukui musui kisa ani o kisa post khaikhe na mane ani personal bai ta. Hwnkhe, ri naima da, absent galak khe tongo ta ang bo. Abono. Hwnkhe, ang normal bagwi piri tongphuru wngya, hwnkhe amswk, omo ni tamo aswk lai khe ba, amo se sinijak koto se ri tongkha. Ani nok anani borok koto se ri tongkha, abo bo amtwi amtwi. Mane hwnkhe amo je borok no, nang bai tongnai rok no ri tongkha ta na? Borok no naising maya da kwlai, tamo kwlai, amo sai simi bwlwi saka saka simi tamo wngba. Hwnkhe tei kaisa kok do mwnai. Thaisingo nwng saka je o Dongor TV o nwng je amo hai khe interview riphuru o bui kwbangma hinkha, buma buphano lachimung rwo, buma buphano mwkhang sogo hwnwi tei bui to nono kwbangmano hino he diba? Hwnkhe tabuk je nwng nini bwkhani jeta muchungmani jeta nwng tongmung tongwi tongmani no, nini nokni ama babu le mane lachimung da manwi tong eba accept khlai de, chini sajwk amtwi wng tongo hwnwi da happy da wng tong? Ani ma bo sukuni borok hinkhe da mane je phuru ang ri phuru hinkhe ani dara song aphuru sai da maya, ang aphuru sai bo thaya. Hinkhe ama song da sai mano, hinkhe ang ri pai hinkhe borok tamhinai borok bo aphuru ang sai khna rikha ba tamo mane sai makha tani kokno sukrubui. Abono mane khe borok amswk borok kunu lachimung da manwi tong hwnwi swngma tang khe mwnai. Mani nojoro nwng da nuk, nini ama babu, nini dartwi lachimung manwi ongkhor rakya, kebono kok sarakya, amtwi hai de wng tong eba khe, chini sajwk ama hai no wng tongo, tei de hwnwi. Ani ama songrok hwnkhe ang no saphano khai, ama hai khlaimani ta chajak kha borok. Mani nini no nwng phunuk di hinwi sao ta. Mane khe disi phano hamya, disi phano hamya hinto hwnwi. Mane khe abo tamo khe nini dar tei nini ama babu bo kunu jaga phano hamya hinjakya, lachimung maya khu. O kok no bwlai mwnai na? Abono ang o kok tangwi swngkha mane borok, mane tamhinai borok phanu ta, tamhinai bui ta, buini le ang bui si, bong le sajla si hinkhe ba. Borok mane ano. Abono ang tabuk tang nono tang kok swngkhe bui bo to nono tabuk bo chwngno swngmano he diba? Iko no hadi bole buma buphano lachimung ri tongo khe, ta chini kok khene borok sai manai ta. Tamhinai ang dise samung phano khainani tabuk tamhinai ani de tabuk surgery bo abo nokni rang rok no hor ta, omo hai khe. Emni mwnai ni surgery khe complete wngkha? Complete wngkha. Hingke bui naidi tabuk ta do bak tabuk dino tamo hai khe sai bui baksa normal chwla normal chwla phano se hamjak tonglai sio. Agartala to omo hai sana kok kwrwi kha. Nugo, chwngbo onek bar video ma khaikha. Mane kunu masa bwrwi kahai boya, tei masa chwla kahai boya. Mane obo hai, omo hai boya ta, mane masa chwla kahai, masa bwrwi kahai boya. Onek chwla, mane chwla, bobo chwla, bobo chwla sa, bo hamjak tongma borok sing tong. Hingke amo no ta, omo hai kunu sajaknai kok ya, omo samni kwpalo tamo kwlai thang, obo kunu siya dara. Mane khai nwng tini buino jole phano olo bobishoto nini bwsa bwtwi jesbono wngwi mano. Tini nwng tini ano yasi suri mwnwi khai bini bwsla amtwi hinwi khwna nini nogo bo ang hai achai mano, jormo wngwi mano. Abono, obo haino epsa khaino, obo haino kunu mwnwi jana kok ya, omo kaisa kunu kwtal hinwi achai haimai boya, obo tini simi kwtal hinwi achai, omo siri sitini simi se obo hai tongwi hai. Abono mane kebo wngna muchungwi wngya je mwtai rok rohormani mwnai hai da. Mane thikno bai bakha sao do nwng ko nwng tamo bui mane ani comment kok sao ta bui ano sao nwng Christian nwng Isor ni sama sajak ahai sama sajak mane tamni nwng God ni sama sajak ko Jisu Khristo ni sama sanai ahai nwng bising nwng nakar mangalak rok sao. Hingke khna gadi thikno ano Isor ta phuru chwla khe ta hoka do. Isor ta phuru chwla khe ta hoka, Isor tabo ano help khai tongwi bugo tongwi na ang o manwi change khai mana bole. Isor ano change khai ang, Isor ano chubaiya, bo ano help khai ang khe bo ano o jaga no bwsa sikang bole, bo ano logi ri tongo, ang bono suri tongo, ang chaso thamro bono suri o ano ani life o nwng phaidi, ahre phaidi hino ang suri si tongo. Hingke bo ano help khai tongwi ani kok tei bo ano help khai tongwi ang aswk suri nukgo age, agini chwrai simi ang bono suri haio. Ani life no change khai, change khai, bo ano aswk logi ri tongwi ang change khai mano. Isor logi kwrwi hingke ang kunu dino maya, ang sak sakno uansugo. Kau ma hai rok comment uta puta kwmano khaio ta. Mane khe o je nono amo hai khe mwtai ni mungwi comment khainai rok nwng obo reply rwmani tam tei rwmani. Mane Isor ani oro tongo, ano naikhlai tongo tabo. Tongwi ang khlai mano. Abono khe mwnai tabuk je social media amo hai khe viral wng tongmani ta photo kaisa hingke nwng le je omtwi viral wng tongmani no joto joli eba khe na bui jeswk no sai tongthung. Ang care khaina thangya tei de wansuk. Ang kebono joliya, ang je tamhinai bui ano aswkno hamya khaikhe aswkno khe ang bongni bagwi, ang bongni bagwi kaisano suriwo borok teibo se ani bagwi borok teibo se hamjato de ang borok sato ang teibo hamon. Hwnkhe borok ani bagwi sato ang bongno kuno hamya comment khai norok tamo ani photo post khai, norok tamo ani photo, borok salsa sinai ang amo kaisano tamo suriwo, borok bo salsa siwi sai manai ang tamo. Abono. Ang kuno, ang tongthogwi jeng tongkha na, na, koi jeng tongkha na, bora aphuru siwo no. Abo kaisa bo siwo, ang ani bwkha ta philsa sa, ang bwtwi dukhu tong tong, ang bo norok, ang bo bui khe tongna muchung nogo ma babo bai, ko dara ko bai, kungma borok bai ang tongna muchung nogo thangjak kaini bui takhuk bukhuk miliwi no. Ang ta tamni bagwi amani saichung kok khe tongna nang, obo hai. Mane wansuk thangkhe mane nini bo bwkha o ani dukhu no tongo hai de ba? Mane ang bo bui khe kaijagwi nukhung khawi moja khe tongna muchungo. Bui tabo ang bo kebo mane tai hinai bui ang bai tabo thino time pass khaino bui ang bai soise ano life ni hinwi ko bui kaijagwi na nano kun dino naiya. Na rang ri tongsa ano hamjagwi thangano rang ri paikha ano nagala kun dino. Gang khe khosa jakha obono sak sakno. Abono, abo to jorao kubui hamjakma ma kha khe hai de ba mwnai. Mano thikno do, mane abo hai aswk mane koi ya bole, aswk kwlai sasa ya bole. Abono mane jora tamo tamo kunu guarantee ri manya ta. Hwnkhe borok bo kisa wansukna nango ta, ang mane tamo hinai, ang bo mane sak sak wngna muchungo bo wngya, abo ani feelings omo hai. Jikno ang achai phuru chwla wngwi achai hai khe ang chwla ni kok twi achai hai khe ang abo bai kok wngjak ya wngwi ang tabuk sajra khai ang paltogwi nakha, tamo wngkha ba ani. Abono nini bwkha tei ang joto mane thik nungjago. Mane nwng tamo phano jeta nini bwkhao muchungmani nwng je manwi o comfortable wngya nwng omoni change khe nini bwkhao ta comfortable mehsus khlai tong hai de ba? Hwnkhe aro nono ang wrong hina thangya ta. Tabuk hwnkha khe Ang bo tamo hinai, ang bo bui khe chwla khe tongna, mane tongna muchungo thik nogo thangsa kaiwi mili tukui tongna muchungo bui chwla khe ba ang nokni borok bo chajak khamo, mane ma aswk kunu ko, mane khaigwlak kamo ta, hwnkhe ang bo borok khe tongna muchungo ta nukhung kisti khawi moja khai, ani sago omo kwswk kwrwi hwnkhe ang bai khe tongnai hinwi sakha di. Tabuk ano ma babu kai ri ba ang bwrwi bai feelings kwrwi hwnkhe bwrwi ni ko songsar nosto wng thanglak di ba. Abono ta. Mane kebo life no kebo nosto khaikhe lab kwrwi ba. Wansugwi maliya hai de. Kok to buini bwsa bwtwi nosto wngwi chakha, na ani cycle ang extra wngwi thangmano chakha, do sakha di dara nwng. Sana thangwi to buini bwsa bwtwi no to nosto khai mungsa lab mana kwrwi hai de mwnai. Abono sao, abono ta. Hwnkhe oboni sai ang buini bwsa bwtwi no nosto khaiya. Tamo kamo, bui kwma borok no ang saichung bai ya, kwma borok se kai pai omo hai khe, kwma borok se tamno yang kobo, Bisramganj digri bo tongo. Kai paiwi, bihik bai thwiya chaya kharwi, bihik bo jani ko, mino ko ma thangkha, bo bo jak kha thangkha. Hwnkhe tamo kamo kaijak paiwi, opoman dang kha. Abono da para hindi lukuni bwskang ni ekdom opoman o tamti rong khe. Hwnkhe omo hai je chajak. Abono khe mwnai ni hwnkhe tabuk, je tabuk chwng ah jang jang teisa kok phai phinai do. Je Dongor TV wngkha mani ta abo to nwng je interview rwmani bosor kaisa wngkha na, na? Bosor kaisa wngkha ta. Gaphuru to nwng sakha je twrwk twrwk bwskango je doctor sama mote ta. Mens wngwi bo mano, hwnkhe cherai wngwi bo mano. Mane wngnai to hwnwi nwng direct saya, wngwi bo mano. Hai da? Hwnkhe tabuk tamsa jora nini complete bo wng tongkha, mane je surgery khlaimani, hwnkhe je tabuk present no hwnkhe bomo hai choli tong, mane nwng tabuk ekdom bwrwi je sak sori wng sugwi da mens rok choli tongkha, wng tongkha. Abo kisa saimana bagwi nono swngkha da mwnai. Abo hwnkhe je ano rimani do, hwnkhe ani kisa mane liver ekdom kharap tongo tabuk ta. Hwnkhe liver hwnkhe abo je hormone bithi kwrwi da, abo hwnkhe liver phuru abo kochai miya ta. Hwnkhe ang tabuk check up khlaijagwi tongo, yango ta. Hwnkhe abo hwnkhe je hormone bithi rimani abo do mens ni koni ta, je chwrairok hormone thwimani ta. Hwnkhe abo hwnkhe ang tabuk bai hwnkhe 4 mas kahim tongkha yakhai ma rimani. Hwnkhe abo hwnkhe mane ta effect khlaio ta mane kidney o. Thango ta. Hwnkhe abo hwnkhe ang ta effect khlai maya wngwi tongkha. Mane khe bithi bo onek kora kora wngna amtwi da mwnai? Mane nini je sama mote ta? Mane doctor sao ta mane nini na tamni nwng bisi life kolna muchungya hwnkhe ba chai mano mane nwng thangwi tongna bagwi sao ta borok khai. Hwnkhe nwng kisa teibo doctor kotor naijagwi nini liver thik khe paikhe nini liver onek thangjak hinwi sao ta borok. Hwnkhe haini bagwi tabuk ang o bithini yakhai se ma toni. Hwnkhe o thanai ani sakani surgery wngwi paio, mane agi do ta hinai koya ta, mane ta hinai amswk koya ta, ta hinai amswk ta hinai saisiya ta. Mane sakani surgery, mane body, sakani body. Hwnkhe abo surgery ini thanai mas no khlai ta. Abono khe tabuk, amo bo complete wngwi no tabuk je nugwi tongmani public luku, hai da? Mane obo result da result, hai da? Abono hwnkhe tabuk, mwnai tabuk, je tamni nwng hai khe no tongwi tongnai, bwkha muchung tongnai rok. Ta nwng chini yang bwkha kisa nwng idea khe sasidi. Mane je tabuk nwng hai khe change khainani eba doctor naijagwi pura complete khainani, surgery khainani hwnkhe minimum bwswk rok mane rang nangno. Karon nwng haino bwkha bisingo bui chongnai bo tongnai belai hai bo mwnai. Bui tei khe jaga sao do, baksa khainai rok tong bwla. Baksa obo kosi dara tam hinai, baksa nwng obo tabuk sakani rok bo tongo, sakani hindi, ma tolani hindi ta, mane tam hinai bui thwi manai jat hin tongo do. Bui bai thwi manai jat hin tongo, thwi maya jat hin tongo, nwng kaisa 30 bosorni pore ma khulukjaknai, sakani ma khuluknai, mane rawi teisa kwtal ma khaipinai, obo hai khe ma khai permanent tongo, obo hai khe, ta ani khe jotono permanent ta. Acha, hwnkhe tabuk, mane permanent ni bagwi hwnkhe nwng minimum tabuk khoroksa borok tai khoroksa amo hai khe change khaina khe bo bwswk rok budget gana gini nwng sai rwkha ba je chini video nai tongnai borok sema thang da mwnai. Mane, ang bo bai hai khe no khainani ang se khainai. 6 ko ang sama hai ko 6 lakh no ta mane tu permanent no dana hinkhe 6 lakh rok ta. 6 lakh ni gana gini khe no complete. Normal babe bo tongo, iko 3 lakh rok, obo hai ta 2 lakh rok. Te permanent hwnkhe 6 lakh na? Obo hwnkhe tei mane thwiyasani bagwi tei kunu mane nwng tei khai laisina nangliya ta, phai bar bar phai nang. Abono, chwng no swngma hwnkhe mwnai tam sanai kwbangma borok siya, saimanya, bujimani bo tong bwlai hai diba? Mane rangni, o rang chini borok to rang no asol bwle. Mane bwswk thangno, bwswk tamo nangno, saimanya tong bwla. Abagwi swngmani ta. Bui baksa kwbangma borok no tam hinai ko, mane tam hinai obo baksa borok no saya, mane ani takhuk bukhuk bisingo no sao ta. Ko, mane tam hinai nok mane amse rang swbaiya kwrwi, mane nok rok bo, mane nok dalan kuchuk kuchuk tisai tongma khama, hai tongma khama, tongna rwngya, sana rwngya, sana bo kwbangma tongo ta. Hwnkhe ani to jora laisi tongo, obo jora o khaina rwngya, hwnkhe obo wngya nwng bwrwi chwng ko bwrang wngwi khlaina nang omo hai rok no. Hwnkhe ani jora, ani nok bo tamo sa ang o bosor khali bosor phano tangmano nok do, ani o boyes o tongo, lak boyes o thangna tharo simi tongo. Jora to thangwi no tongo. Thangwi tongo, hwnkhe ang bo kaisa mane bui kahai khe wngna muchung sina muchung ang bo mane tam hinai bui chwla rok do tabuk tam hinai thikno mane tam hinai chwla bo chwla hwnkhe mane thikno swrapsani bagwi phano mane tam hinai chama hai mane kaham mano tubu ta. Hwnkhe bui tabuk tam chwla rok do mane tam hinai chini Tripura rogo do mane bwrwi se bwrwi rok gire bisi important ya di bo chwla rok bagwi. Hwnkhe amo ta ani bo kaisa mane uansukma rok tongo ta, hwnkhe amo no ang dati dati ta surgery khai ang bo kaisa ani life o achukna muchungo ta. Ya omo hai ta. Aw, nini jeta uansukma jotono. Mane ang jora tong sini khaina bagwi tei, amo ta. Abono tabuk tam khe bui to baksa nini abono accept khaio, baksa to accept khai hai do mwnai. Swkango nwng Tongor TV tam sana aro interview rwphuru wngkha ba nini body nukya hinwi salaijak kha, ta body nukjak kha, hwnkhe aphuru bo salaijak kha, tabuk bo salai tongo, do thik ase bini sakani phaikha, tolani le change khaikha hinwi amtwi rok salai tongo tabuk. Ang aphuru rok, ang ta mane program rogo bo thangkhe rok khwnao, mane khwnao ta lang kok no, mane tamni ang eseroko mane ang giri no tongkhe tei bui phatar borok samani, bui le audience nani samani bo chwla se bono lengte khukui nani nai nani kwma borok mane hayo ta kok sitra sitra. Hwnkhe baksa borok mane puitu chaya omo hai rok no, mane bahai khe bwrwi ni ba bahai khe chwla wngwi man. Rang tongkhe ta khlai maya wngwi chwla ni bo bwrwi mano, bwrwi ni bo chwla mano, ani mokol baithang baithang tongma se oro bwrwi rok wngnai se nokni guardian phai tongma wngwi tongnai tongo. Haiphano bwrwi ni khe budget kwbang phaio ta. Abono mane abo nwng je sama mare chwng bo nugo, mane tamo hwnai o kok no tei jeta pori tongnai sinai nuknai borok bo to sai mano, chwla ni bo bwrwi mano, bwrwi ni bo chwla mano do. Main kok abo, main khe rang si matter khe, hai diba? Hwnkhe teibo baksa borok to hinai saimanya bo tongo chini borok bo. A je saimaya rok phano nono amo hai question tisai mano, hai diba mwnai? Ang negative comment khainai rokno ang kunu sana muchungya. Norok tabuk bisa thangkhe bo thangdi, thangkhe bo tongdi, ang norok bai kunu kok tei sana muchungya. Hwnkhe teibo ang jeta ani life o tongmani abo ano amo khe freedom itsa khe toni rena rithung amtwi ta. Amtwini belai na mwnai? Abono.